Pak, pulau tempegi berdiwa mencara nopo perso. -so. Memang, bro. E. Sintan aswani jenengan? Dwi jantor. E. Undi dalemin jenengan? Dusun darujo desok risik. Oke. Okay. Wira usaha panjenengan menopo? Budi daya tentan. Sampun pinten tahun panjenengan kabungan usaha penikor? Bulan weh bulu tahun. Oke. Mm, Kapan dan kades pun di pun panjenengan Wiwiti usaha punika? Mulai tahun 2017, Wiwitani enak kemitraan Sompo Indufood. Punopo engkang dadosake panjenengan kepingin kagungan dan melampahi usaha punika? Mereganya yang disuruh dusun Barujo, disuruh disini potensinya nanti tentang luar biasa. Menapa usaha punika wiwitan saking ide pribadi utawi sakit inspirasi tiang sades? Dari inspirasi orang lain, mergane wong-wong sing wis nandur padha kasil iki malah pengen melok-melok nandur. Kados okay. pundi proses produksi utawa layanan usaha panjenengan menika? Untuk produksi kentang induk budidayane nanduri kurang lebih sangat dino terus itu yang ditompok pokoknya minimal diameter 4 cm yeah. Dibentian engkang Mahalya datang dari Panjenengan? Nah, eh, kentang, budidaya kentang tenaga kerjanya orang mesti datang ya orang 10 tapi lewat waktu panen bisa sampai orang 7 yeah. Kadaspun di cara Panjenengan ngatur modal dan keuangan usaha naatur modal setiap tahun dibuatnya pembukuan jadi bisa mengevaluasi kebutuhan-kebutuhan untuk tanaman kedepannya. depannya. Pada di cara panjang dengan masyarakat panjenengan. Alhamdulillah untuk budidaya kentang sudah kerjasama dengan Indukut, jadi untuk produk pemasarannya sudah pasti diterima oleh PT Indukut. <tuh> Nopewatan kendala yang akan saya panjatkan alami nalgah naga berusaha. Kendala budidaya kentang terutama satu musim, musim kadang ya wajah kemarau ternyata musim itu, tinggal meluru bibit mergobi bibit impor, kadang tekone kedisian, kadang yo terlalu akhir jadi gak pas mengsone tandur kentang. Yeah. Kades Pundi Panjenengan membangakan usaha puniko sepatu selangkung maju. Ya kuwi belajar karo petani-petani senior, ya karo belajar mengikuti media sosial terutama naik YouTube, inovasi-inovasi terbaru ini biar usahanya tambah maju. Kenapa Panjenengan nanti nambah produk utawa layanan enggal? Nah, nambah produk jadi kan karo nambah lahan itu gule sewan lemai wong wong sing nggak tergarap. Nggak terlun sampai pada modal waktu dulu menawi wanter bentuk plan pemimpin atau kaulor dengan tangan bintan buki buki kaulor dan panjenengan sedoyo tak sakit dari dengan kaulor jalan. Oke sami sami. Terima cekap Cakap wawancara saking kelompok kali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.